Suatu hari ada seorang tua yang datang untuk menziarahi Nabi SAW. Namun pada ketika itu para sahabat radhiyallahu anhu tidak bersegera untuk memberikan jalan kepadanya. Melihat kepada perkara tersebut dengan penuh kelembutan dan kasih sayang, Rasulullah SAW mengatakan, "Laisa minna man lam yarham saghirana wa lam yuwaqqir kabirana." Tidak termasuk bahagian daripada kami orang-orang yang tidak mencintai anak kecil dan tidak menghormati kepada orang yang tua. Nabi SAW sendiri dengan dirinya telah menggambarkan hal ini dalam kehidupannya. Ketika dalam peristiwa Fathul Makkah, ayahnya Abu Quhafa, ayahnya kepada Sayyidina Abu Bakar Siddiq, yakni Abu Quhafa, ingin untuk memasuki agama Islam. Maka Sayyidina Abu Bakar Siddiq membawa ayahnya untuk berjumpa dengan Nabi SAW, yang mana ketika itu dia sudah pun berusia lanjut. Ketika pada peristiwa Fathul Makkah, melihat kepada keadaan orang tua tersebut, Nabi SAW bersabda kepada Sayyidina Abu Bakar Siddiq, "Mengapa engkau tidak membiarkan orang tua ini berada di rumahnya? Biar saja aku saja yang datang ke rumah untuk berjumpa dengan ayahmu untuk menerimanya memasuki agama Islam." Demikianlah orang tua dalam pandangan baginda Nabi Muhammad SAW. Baginda SAW bahkan tidak akan memanjangkan solat berjamaah, walaupun Nabi SAW sangat cinta terhadap solat jemaah tersebut, kerana dapat menyusahkan orang-orang tua dan orang-orang yang mempunyai keperluan. Ini menunjukkan pandangan baginda SAW yang menyeluruh dalam permasalahan kasih sayang. Hal ini juga menunjukkan keluasan wawasan dan pemahaman baginda SAW terhadap hakikat Islam, bahawa Islam sesungguhnya datang untuk menebar kasih sayang dan bukan untuk menyiksa dan menyusahkan. Nabi SAW telah bersabda yang artinya, "Siapa saja di antara kalian yang menjadi imam, hendaklah ia memendekkannya, kerana di antara para makmum ada yang lemah, ada yang tua, dan ada yang memerlukan keperluan." Sebuah kisah yang diriwayatkan oleh Jabir radhiyallahu an di dalam hadis catatan Imam Tabarani, ada seorang anak yang datang kepada Nabi SAW mengadu kepada baginda SAW, mengatakan, "Ya Rasulullah, ayah aku ingin untuk mengambil hartaku." Maka baginda SAW mengatakan kepada anak itu, "Bawalah ayahmu kepada kami." Maka dalam perjalanan turun malaikat Jibril alaihi salam menyampaikan salam Allah Subhanahu wa taala kepada baginda SAW sambil mengatakan, "Wahai Rasulullah, nanti bila orang tua tu datang, engkau tanyakan apa yang dikatakan dalam hatinya yang tidak didengar oleh telinganya." Maka apabila ayah itu datang, Nabi SAW bertanya kepada orang tua itu, adakah benar apa pengaduan anakmu yang engkau inginkan sesuatu, yang mengambil harta anakmu? Orang tua itu mengatakan, "Tanya saja kepadanya. Hartanya aku minta itu adalah untuk aku nafkahkan kepada beberapa orang daripada pakcikku dan juga untuk keperluan aku sendiri." Nabi SAW mengatakan, "Lupakanlah itu. Ceritakan sekarang kepada aku apa yang engkau katakan dalam hatimu dan yang tidak pernah didengar oleh telingamu." Maka tiba-tiba wajah lelaki tersebut menjadi cerah dan nampak kebahagiaan. Dan dia mengatakan, "Demi Allah, ya Rasulullah, dengan peristiwa ini menyebabkan aku ini bertambah keimanan kepadamu, kerana engkau tahu perkara yang gaib, ya Rasulullah, yang diwahyukan oleh Allah Subhanahu wa taala." Dia kata, "Benar, sesungguhnya aku pernah menangisi nasib malangku dan kedua telingaku ini tidak pernah mendengarnya." Maka Nabi SAW mengatakan, "Katakanlah, aku ingin untuk mendengarnya." Orang tua itu lalu berkata sambil air matanya berlinang, "Saya telah mengatakan ini dalam dirinya kata-kata ini. Aku telah menjagamu sejak masih kecil lagi. Aku telah mendidikmu waktu muda. Semua hasil payahku engkau telah minum dan engkau telah puas dengan kehidupanmu. Jikalau engkau sakit di waktu malam, hatiku akan gundah dan gerisah. Lantaran sakit dan deritamu, aku tidak boleh tidur dan resah sepanjang malam. Bagai akulah yang sakit, bukan engkau yang menderita.
lalu air mataku berlinang-linang dan mengucur deras. Hatiku takut ketika jikalau engkau disambar maut, padahal aku tahu ajal pasti akan datang. Setelah engkau dewasa dan mencapai apa yang kau cita-citakan, engkau membalas aku dengan kekerasan, dengan kekasaran, dengan kekejaman, seolah-olah engkaulah yang memberi nikmat dan keutamaan. Sayang, kau tidak mampu penuhi hak ayahmu. Kau lakukan aku seperti tetangga jauhmu. Engkau selalu menyalahkan dan membentak aku, seolah-olah kebenaran selalu menimpil di dirimu, seakan-akan kesejukan bagi orang-orang yang benar sudah dipasrahkan. Maka Jabir radhiyallahu anhu mengatakan, kemudian Nabi SAW memegang hujung baju anak tersebut lalu mengatakan, anta wa maluka li abik, engkau dan hartamu adalah milik ayahmu. Wahai para jemaah sekalian, kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah Subhanahu wa taala membuka hati kita dan memberikan taufik olehnya untuk kita bersabar ke atas orang tua kita, bersabar untuk kita menyayangi dan menghormati kepada orang-orang yang lebih tua kepada kita. Mudah-mudahan Allah SWT memberkati kita kerana orang tua kita, kerana Nabi SAW adalah sama ada neraka kami ataupun syurga kami. Kami sabar, kami akan masuk syurga. Kami tentang akan masuk dalam nerakanya Allah Subhanahu wa taala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.